Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee a ten kisi. Neigi yali kaba yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umapikin, tan bun fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Namibita. Tide na fodewooko 24 maart fu a yali 2022, mi e bali wan switi odi, disi na yu eigi nyunsu. A de so taki president Chandrikapersad Santokhi dan tamaa a e go miti nanga a Korps Politie Suriname. A e go miti anga den sikowtu na a se fu a politie academie di de na a se fu Zorg en Hoop. A dei ya so de wan piisii dei. Èn fu dati ede meke dan den sikowtu o waka defilé. Den o waka defilé a staati, dan wi e taki over bepaalde staati, enke Kusewinestaati, Commewijnestaati, Surinamestaati, den staati di de in de buurt fu na politie academie. Èn fu dati ede meke dan den sikowtu e aksi na libi makandra fu den holi rekening anga a pisi toli ya so taki den staati ya so, dan tamaa yu no o poi rei. Èn taki yu sabi taki efu yu e gebruik den staati ya so, yu mu holi rekening anga a pisi toli ya. Ook tu a de so taki wantu dei na fesi, dan John Seedorf, di ben de holi peesi korpschef di gaan lanti puru Roberto Prada enke korpschef. Dan a man ya so sende biifi go gi a minister fu sikowtu, minister Kenneth Amoksi, èn ook tu go gi na politiebond onder leiding fu Milando Atompai. A ini den biifi ya so dan a skrifi poti taki na en ben mu toon korpschef. A no enke fa den poti masa Ruben Kensen enke na korpschef nownow, bika taki en na a moo heiman a ini a korps nownow. Èn na en den ben mu poti enke korpschef. Gi na politiebond dan a poti a ini biifi gi den taki a nai fusutan fa sowan sani kan pasa. Èn na politiebond no taki noti over a pisi toli ya so. Terwijl den sabi taki na wan fowtu toli. We a minister taki di gaan lanti teki a besluit fu poti masa Ruben Kensen, a no soso kali den du a sani ya so. A taki ala den koniman fu en ministerie a poti na wooko pe den luku na pisi toli ya so finifini fu luku taki gaanlanti nái meke fowtu a ini a toli dyaso. Èn a tyari kon a fesi taki en kan piki na libi makandaa taki un no abi fu booko wede a besluit di gaanlanti teke, dan den teke en tapu wan leti fasi. Ook tu oud-korpschef Masa Tjinlipsi, en tyari kon a fesi tu taki na wan normaal sani taki yu e poti a moo heiwan a ini a korps enke korpschef, ma ook tu efu na president wani, dan a president seefi mag teke a besluit fu poti wan taa sama. Dus ook tu en e taki fowtu no de a ini a toli ya. Dan tu den wooko di pasa, dan ambassadeur Fidelia Grant Galon, di de na Saanan ambassadeur a ini na Afiikan kondee Ghana. Dan tu den wooko a tyai en geloofsbrief, na so den e taki a ini bakaatongo, a tyai en geloofsbrief go gi na president fu Ghana, dati na president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Pe a e piki na president, na president teke den brifi, accepteer den brifi taki en na a ambassadeur fu Saanan a ini Ghana. Na president taki na wan piisii sani taki Ghana anga Saanan e wooko makandii, èn den mus luku fa den kan taanga a banti tussen den tu kondee dyaso, omdat a taki den tu kondee ya abi na wan historische banti pe den gaansama fu den Saanaman, fu gaansama fu den Saanaman komoto na a se fu Ghana. Èn a taki a ben miti nanga president Chandrikapersad Santokhi kaba, pe den ben taki bepaalde toli, ma a taki ook tu a wani kon na Saanan fu luku fa den Saanan sama e. Leti enke fa un ben yee kaba, dan nownow sikowtu holi Masa Sibrano Pikei. Un ben yee kaba taki na man dyaso, dan a ben meke wan Facebook, a ben go live tapu Facebook, pe a ben rei go na osu fu a president, pe a ben go mesandi na president, fu di a ben go aksi na president sanede meke den ATM's no abi moni. Nownow na advocati fu a man dyaso, dati na Derek Feira, dan a dini wan verzoek in, a go aksi den kuutu baka fu losi Masa Sibrano Pikei. Den kuutu baka no piki a ini a toli dyaso ete, maar di un o yee un o piki un baka. Wel, un sabi ook tu taki Masa Pikei, dan di a meke en video, dan baka dati a aksi piimisi fu san a du, èn a wisi na video puu fu Facebook. Ma ook tu a e taki taki en no mesandi na president. Te un luku go na a se fu a COVID nyunsu a ini wi kondee, dan wi si taki a kon gei enke pikinso pikinso, dan den COVID gevallen, dan den stijg baka a ini Saanan. Fu eside go miti tide, dan wi si taki na 45 sama kisi na COVID siki. Dati na 17,4% fu den sama di den swab. Èn te un luku fini, dan wi si taki dati hei, bika na 10% a mu de, dan yu kan taki na COVID de beheersbaar. Den nyunsuma e piki wi taki de meeste fu den sama dyaso, dan a ini Wanica den test positief, baka dati a ini Paramaribo, ook tu wan sama fu Coronie, anga wantu sama fu Commewijne. Wel, wi si taki ná wan sama didon a ini a intensive care unit, ma feifi sama didon a ini a tyosu wel san abi na COVID siki. Anga disi dan wi kon doo na a kaba fu a nyunsu fu ini se kondee. Wi o diingi wan neki wataa, baka dati wi e go doo anga den nyunsu fu doose kondee. Meke u go luku fa den sama fu Nami Bita e meke na a sopu fu den. Baka dati, da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Baka dati, da den e poti en na wataa, te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puru na sukuman, dan a sukuman ne en den o boli. Fu uku mamanten, dan den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli, dan den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu namibita fu puru ala kasikasi na yu siki. Soseefi wataa sopu wi e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Owktu yu kan kon begi patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Den nyunsu fu Doosekondee e tyari yu go na Brasilia, leti na koosube dyaso. A ini Brasilia dan wantu dei a fesi, dan Kuutu Baka taki a ini na toli fu Lula da Silva, di ben de president fu Brasili fu 2003 go miti 2010. Èn den ben taki en nen ben kai a ini kukutu toli, pe den ben taki a no bo mag du mee na a verkiezing di e kon. Ma nownow Kuutu Baka luku a toli dyaso moo fini, èn a taki a man dyaso no ben du kukutu sani. Dus a man dyaso mag du mee na a verkiezing. Den koniman fu a kondee di luku a toli dyaso, dan den taki san den e si nownow, dan na taki Lula da Silva abi wan voorsprong tapu president Bolsonaro di sidon nownow. Den taki efu verkiezing ben holi nownow, dan na Lula da Silva ben o wini. Èn owktu den taki saide meke wi e si taki furu sama no de na a se fu Bolsonaro moo, na a fasi fa a tyai tijdens na corona pandemie, pe a ben e taki corona na gewoon wan griep, a no echt wan serieuze siki, èn pe omeni sama ben kon lasi libi. Èn disi dan un kon doo na a kaba fu a nyunsu fu tide. Te tamara baka anga moo nyunsu. Un tan moi. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa do mi, a daka daka male, a singa singa omu, munke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambos wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita zalf, den abi en gi yu tu. Enke umapikin, tambu fu i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co. Ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanica Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email na misuriname@gmail.com. Nikeri, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85 728885 èn app go na a nombu 8751968. Namibita.